nabor paijak lekin weather bo thanda aram nangsuka ei konor nufruma khana tei krang ngai chong hello lam sokondor joto na haina hani youtube channel o engke kwbangma salni yagola ang tini blog video upload khanjang thangai tongo engke ang jeng tini thangai tongo mini Dawki hini Tripura kaisa popular place ini tongkha abo engke Subalsing ban engke kwbangma borok na jaga thangai sogoi naikha phiaba ang sogiya ko engke ang phunungnai je thangai sogiya je nugya khorok norok ano video ni bisingi norok nai manai engke je nugya khorok nai sawi tonga abo engke norok na jaga ang thangai phunungnai norok nai tongnan video so yasak asung engke ani logeu tongo ani rangsak ani khasuksa ani bihik engke tai thangnai ani nok ni chinok ni bai no amparao bono sing aingta habit langai thangnai engke norok nai tongdi norok bai Dawki o mini Dawki o thangi malai chinai tabuk engke sing gate buskango phai sok paikya engke buskango dugan rok tongo engke sing tabuk ticket rok tanlainai finally engke sing o jago phai sok paikya engke sing tebo buskang thanglai tongo norok te thangi phunai phai dikkai alai sekai naithok jaga gairingbo tangjak tongo sakao bo tongo tolao bo tongo engke a jaga kwbangma borok achuklai nokbar thanda chalaijak belai kheno Tongthok o thai norok phaiya ko hingke phai naifidi belai kheno norok bo Tongthok jaga no wow sekai naithok abo phaidi hingke norok no yang tolao thangai phunuknai yang tolao bo gairing tangjak tongo taiyango boot kama rok tongo hingke tei bui kwbangma tuklai tongo o jaga rogo bwswng naithok o jaga o phaikhe norok ni bwkha srangui thangane ekdom bwswk naithok wow Kena sih kada, oh boarding kanada, boat kanada, ayat tangga kayak apa, kiriwo. Borok kebangma angsuga, si kamu kosangai pasal turunai tongo kebangma ekdom borok bangma. Yang boy boat kalai tongo yo, angkana makana mana kalayan bagin borok. Kini jaga lagi borok nabor fight tongo, nih tei jual kai tongo lah. Aram mana hai coro leh, boat kau. Yang kau kisah redom, rumpu jang lai maza, terus kosong pulai. Beri borok se asal ti kotor mano, ti yagi parangai thango, amsuk kiri yak beka, oh my god. Angke tini o jaga phai belkhana aram nangkha angke je phai korona ang norna bono sanai Twisinta Lake hinjago o thaini mung angke jaga to Subalsing angke je phai naiya korong norok phai nei pidi belkhana naithok top Tongthok tangi nobor belkhana chini natural nobor belkhana sipchuga phayo kwchang bothor thaitang atsuke nobor phai gamsaka aram nangkha angke norok tumuno phai ko angke phai nei pidi asuna obo angke asuma jaga bahika asung norok nangta phonaga nai pidi lengka ngake oma hika song phade belakna aram or tong ti bunu hut tongo ei ko tuisa krang ngai tongo obo hingka song jaga norok hacham kai lengai phage ora song phadi iya nako ba song jaga sanamjak tong hingke video asung sinai norok bai next bologo malai phinai dakjon norok na bagai te kesa bolog tubi fight tongo asung